Vulite fa' nu tuocco? Niente 'e male. 'O tuocco è na pazzia, nun è nu juoco. So' amice ca si spassano nu poco. Tra amice niente mai po' capità. Gnorsì, ce trase 'o vino e 'o vino è traditore. Ca pare ca te mette 'e buon umore, ma appriesso po' nun sai che te po' fa. E già, pecché ciert'uommene menammo 'o tuocco, è meglio 'e nun parlà. Proprio accussì, tre anne carcerato, pe na quistione 'e tuocco e mo so' asciuto. Maje s'è appurato 'o fatto comm'è ghiuto e 'a chesta vocca maje s'appurarrà. Però, però nun fuje p' 'o vino, no, fuje pe na parola c'ascette 'mmiezo 'o nomme 'e na figliola ca nun s'aveva proprio annummenà. Me amma chi adda essere? Adda essere a vuje. Gnorsì, cumpà, proprio a vuje. Accettate. Alleramente. Menate 'e mmane, ja. Quatto, otto, unnice, sirice, vintuno, vintitré, vinticinche e tre vintotto. Esce da me. Songo io 'o padrone e 'o sotto naturalmente site vuje, cumpà. Nu ssè, dint' 'a carrafa nun è rimasto niente. Scusa, cumpà, scustumatamente, po' te parlo co' tu e t' 'o voglio dì. T'aggio mannato all'urdemo pecché, pecché l'urdemo 'e ll'uommene si tu. State comodo, è una questione nostra. Mannaggia 'a vita mia. Sbagliaie, curtelliai innocentemente a chi nun era 'nfame comm'a te. Embè, embè stasera 'o vendico e ste pisse. Maronna m'ha acciso. E chesta che pe' me.